Eigandi húss í Varmahlíð segist þakklátur fyrir að hafa ekki verið heima þegar aurskriða féll á húsið. Hitinn á norðanverðu landinu hefur valdið fásíðum vatnavöxtum og skriðuföllum. Varaformaður læknaráðs Landspítalans segir meðferð leghálsskimana hafa rýrt traust til heilbrigðiskerfisins. Hann fagnar því að færa á rannsóknir aftur heim. 25 mál þessu tengd hafa borist umboðsmanni Alþingis. Hitamet féll í Kanada í gær, þriðja daginn í röð, þegar hitinn mældist tæplega 50 gráður. Talið er að rekja megi á annað 100 dauðsfalla til hitans. Möguleikar á að taka há íbúðalán minnka því Seðlabankinn hefur lækkað veðsetningar hlutfall fasteignalána. Ástæðan er aukin skuldsetning heimila. Þetta er ekki einu sinni vont, sagði sóttvarnalæknir þegar hann fékk seinni AstraZeneca sprautuna í hádeginu og annan tug þúsunda fékk seinni sprautuna í Laugardalshöllinni í dag. Gott kvöld. Íbúðhús í Varmahlíð sem skriða féll á í gær segir aðkomuna hafa verið verri en hann hafi búist við. Nú, við verðum að bíða með þessa frétt og því að hún ekki komin og það kannski rétt að taka það fram svona rétt í upphafi að við eigum í smá tæknilegum erfilegum, til dæmis er skjáletrið í einhverju vesinn hjá okkur, þannig að þulur verður að segja fyrirfram hver það er sem að hverjir það eru sem að er rætt við í viðkomandi frétt og hvaða fréttamaður er ábyrgur fyrir fréttinni sem er að koma. Við býðum aðeins með fréttirnar frá Varmahlíð og hita fréttir að norðan og segjum ykkur frá því að 25 mál vegna leghálsskímana hafa borist umboðsmanni Alþingis. Hann tekur málið alvarlega. Varaformaður læknaráðs Landspítalans fagnar því að færa í rannsóknir vegna leghálsskimana aftur til Íslands. Stofnandi hópsins aðfyrrað heilsu kvenna og varaformaður læknaráðs Landspítalans átti í morgun fund með umboðsmanni Alþingis. Varaformaður læknaráðs segir ljóst að ekki hafi verið hlustar og raddir sérfræðinga í málinu fram til þessa. En ég er náttúrulega fagnað því sem ég heyri núna að heilbrigðisráðherra hefur stígi fram og ákveðið að snúa þessu tilbaka og hef ég undirbúning að flutningi þessari sína til Íslands aftur á Landspítalann og svona bæta úr því sem nökrum sem hafa komið upp og ég vona bara það að fá í farsælan endi en ég jafnframt hefði óskað eftir því að þetta hefði verið betur undirbúið allan tíma. Gunnar segir að 3 mánuði taki það minnst að segja upp samningum við danska fyrirtækið sem samið hafði verið við rannsókn leghálssýnanna. Óskar Reykdalsson, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, segir raunhæft að Landspítalinn taki rannsóknirnar að sér. Landlæknir hafi gefið út gott yfirlit yfir hvernig best megi tryggja gæði og öryggi og fulltrúar Landspítalinn segja unnt að taka við þessu verkefni samkvæmt skipulagi landlæknis. Viljum auðvitað fá heildstæða áætlun hvernig þessari þjónustu verið komið í það horf að niðurstöður berist á 2-3 vikum eins og raunhæft er, jafnvel fyrr og að þannig verði traust á þjónustunni endurunni. Nú reyndar orðin eitthvað 25 mál sem við höfum skráð vegna þessa máls helstaðamáls og þessi fundur í morgun hann var kannski til marsum það að við höfum verið að fylgjast með málinu og erum að fylgjast með því og munum gera það og jafnframt að við tökum þetta þennan vanda sem er uppi og ég held að sé nú viðurkenndur af stjórnvöldum alvarlega. Í sjálfsögðu hefur þetta komið valdi miklum óróa og jafnvel rofið traust til heilbrigðiskerfisins. En ég held að við erum nú svolítið bara að horfa fram á við og bara fagna því að þetta er að fara í réttan farveg og bara takast á því að verkefni saman að koma með þessi gott horf aftur. Íbúi í hús í Varmahlíð sem skriða féll á í gær segir aðkomuna hafa verið verri en hann hefur búist við. Skriðan féll þar sem vitað var jarðsig og framkvæmdir voru við það að hefjast. Aurskriðan féll á 2 íbúðarhús við Laugaveg í Varmahlíð og tilviljun réð því að enginn var heima.
Íbúar fengu fréttirnar frá vinum og vandamönnum sem höfðu strax samband og aðkoman þegar heim var komið var ekki góð. Þetta var svona, ég held að vera minna, ég er svona held að en þetta var örlítið meir en ég bjóst við en það hefði náttúrulega getið að vera en þetta fór bara betur en að horfið sko. Engin heima í næsta hús sem betur fyrir og maður bara þakka verið það. Er mikið tjón? Sko það er erfitt að segja, það er drullan í gestherberginu, þess að satt sprakk rúða þar og eglir og hérna það er bara kafi í drullu og eitthvað vatn er að renna úst, við rétt bara svo orðum áttu við hlupum inn og svo til föt það er vatn eitthvað að renna þannig inn í stofu og svona en, já, það er bara mjög rétt að segja Það var aldrei búið að minnast á við ykkur að þetta gæti gerst Ekki beint, nei, enginn hefur haft sambandi við mann formulega með þetta sko þannig að bara ég heiti verktakar sem er frá þessi óspyrir fréttum en þannig frétti ég að þessi jarðsegi fyrst þannig að ég maður sá alveg þetta jarðsegi hann og róan en hérna, þú veist maður bjóst bara ekki þessu Vinnutækin komu á jarðsegsvæðið í gær og stuttu síðar fjall skriðan því er hægt að spyrja sig hvort skriðan hafi farið að stað vegna þessara vinnuvéla Já, það er bara einn af þeim þáttum sem við erum að skoða hvort að titringur frá Veltagröfunni sem var komin í þessar aðgerðir hafi valdið því að sillan fór. Það sem við höfum mest verið að skoða okkar stæðstu áhyggjur eru af þessu vatnsmagni, þessu gríðarlega vatnsmagni sem er þarna á ferðinni, sem er miklu, miklu meira en menn reiknuðu með þegar þið voru að skoða þetta. Stefán segir að vatni sé orsök skriðunar og því aðal áhersla lögð á að stöðva vatnsrennslið til að koma í veg fyrir frekari skriðuföll. Mín fyrstu hugsun er bara svo að ég var rosalega fegin að þetta fólkið hefði ekki verið heima hinum með því að börnin eru alltaf að leik svolítið garði. Ja, það er nú 1-2-3 bara, það var enginn heima og hvorki á efrið henni okkur eða hjá okkur eða í næsta húsi, börnin eða einhver svona, þannig að bara mjög gott að það var allir í burt. Já, það víðar inn í Varmahlíð sem að náttúruöflin hafa verið að minna á sig í dag. Það hafa fallið fleiri skriður og þá hefur vöxtur í ám verið alveg gríðarlega mikill eins og hér í Bægisá í Hörgárdal þar sem við stöndum. Ég fór aðeins á stúfana í dag og kíkti svæðið. Þrátt fyrir litla sem enga úrkomu eru miklir vatnavextir í ám og lækjum á Norður- og Austurlandi. Foráttu vöxtur í nær öllum ám og eru silfurtærar bergvatnsár nú orðnar kolmórauðar. Vegagerðin sett upp viðvörunarskilti við Illugastaðarveginn Fnjóskadal í dag eftir að straumhörð áin braut hluta úr veginum. Þá flætti Hörgá yfir bakka sína í morgun auk þessum Glerá sem rennur í gegnum Akureyri mældi straumur sem að jafnaði mælist aðeins á 20 ára fresti. Í gærkvöldi féll svo örskriða á skíðasvæði í Tindastóli og tók í sundur háspennulínu með þeim afleiðingum að rafmagn fór af Skagalínu og Reykjaströndum tíma. Ljóst er að eitthvað tjón varð á svæðinu en þó er talið að skíðalifturnar sjálfar hafi sloppið. Fyrir liggur mikil vinna við að grjóthreinsa brekkuna. Já og til að kortleggja þennan mikla vatnavöxt hefur Veðurstofa Ísland sent tvo fulltrúa hingað norður í land. Hjá mér er Hilmar Hróðmarsson. Hilmar, þið komið hérna seinnipartinn í dag og hafið verið að mæla, hvað hafið þið séð? Já, við höfum náttúrulega séð bara mjög mikið vöxt jáni og þetta svona með því mesta sem við mælst á þessum stað allavega. Hvað er að valda þessum miklu vatnavöxt? Já, þannig að fyrst og fremst mikið hlýindi og vindur og svo vorið frekar kalt, þannig að nú kemur leysingin öll fram svolítið hratt. Þú segir að það ekki séð svona mikinn vöxt í langan tíma, er þetta 10 ára eða eitthvað slíkt? Já, þetta getur verið svona 10-20 ára hérna atburður, svona stærra gráni sér svo þannig. En hvað með næstu daga, reiknarðu með að þetta verði svona eitthvað áfram? Já, við reiknum með að það verði hámark í nótt allavega, ég trú að það fari svona sjatna smá saman eftir það. En nú er þurrt og það hefur ekkert rignt síðustu daga, er ekki óvenjulegt að það séu svona mikil, já, svona mikil kraftur í ánum á þessum ástíma og við þessar aðstæður? Já, þetta gerist nú oft á vorin svona, það sé bara hiti og vindur sem að öldur þessu. Þannig að þetta er kannski ekki svo óvenjulegt? Já, þetta er kannski óvenjulegt að þetta er svolítið mikið núna. En hvað með ykkur, þið komið inn í dag, verðið áfram eitthvað á vaktinni? Já, við verðum hérna eitthvað næstu daga, fram á föstudag kannski. Þakka þér kærlega fyrir þetta, Hilmar, og með þessu kveðju við héðan úr Hörgárdal. Já, takk fyrir það, Óðinsvað, og það er rétt að geta þess að pari sem að var rætt við í Varmahlíð í búðarnir að Laugavegi 15 þar. Í fréttinni hér á undan þau heita Bryndís Rut Haraldsdóttir og Axel Már Sigurbjörnsson og þá var einnig rætt við Stefán Vagn Stefánsson yfir lögregluþjón á Norðurlandi vestra
Og þá að segja ykkur af hitum erlendis því að á annað 100 manns hafa látist í hitabylginu sem nú ríður yfir vesturströnd Kanada og Bandaríkjana. Bandaríkjaforseti kennir loftslagsbreytingum og segir að við þeim þurfi að bregðast. Hitin fór hæst í rúmlega 42 gráður í Washington ríki í gær en talið að rekja með í tugi dauðsfalla þar og í Oregon ríki til hitans. We went to a couple different places looking for air conditioning units and they were sold out everywhere. The motel we're staying at had no ice, which was miserable for me. And the heat kicks me. Just too hot for me. Hitamet féll í Kanada í gær, þriðja daginn í röð. Þegar hitinn mældist tæplega 50 gráður, víða stóðu hjálparsamtök í ströngu við að aðstoða þá verst stöddu. There's going to be a lot of people and going to be ending up in the hospital and being really really sick from this because some of them don't know how to look after themselves. Skráð hafa verið 130 skyndileg dauðsföll í Vancouver og nágrenni síðan á föstudag og er talið að þau megi rekja til hitans. So I think the big lesson coming out of the past number of days is that the climate crisis is not a fiction, it is absolutely real. We now have to redouble our efforts to address global warming and the consequences on people, on communities and on the landscape. Hitinn hefur einnig aukið mjög hættuna á skógareldum. The threat of western wildfires this year is as severe as it's ever been. Climate change is driving the dangerous confluence of extreme heat and prolonged drought. We're seeing wildfires of greater intensity that move with more speed, and last well beyond traditional months of the fire season. And that's a problem for all of us. Og þarna var fyrst rætt við íbúa í Seattle og svo Josh Horgan forsætisráðherra bresku Kolumbíu í Kanada og þann síðast að hafa yfirlaust flestir þekktar Joe Biden Bandaríkjaforseti. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis vill að kannað verði hvort eftirlitsnefnd með störfum lögreglunar hafi brotið persónuverndarlög í Ásmundarsalar málinu. Jón Þór Ólafsson vill að skoða verði hvort að eftirlitsnefndin hafi farið út fyrir heimildi sínar þegar hún meðal annars skoðaði efni úr svokölluðum búkmyndavélum tveggja lögreglumanna á vettvangi þar sem þeir voru að tala saman. Miðað við úrskurð hennar hafi verið leitað langt til að finna einkasamtöl sem síðan eigi að ávíta fyrir. Skoða verði hvort eftirlitsnefndin hafi brotið persónuverndarlög. Það er einmitt eitt af því sem við þurfum að skoða. Persónuvernd hefur ekki tjáð sig beint um málið en bent á að það verði að gæta persónuverndarsjónarmiðum þegar þetta er. Landssamband lögreglumanna hefur gert athugasemdir við þessi gengi og langt. Og þegar það kemur að við fengum ábendingar frá Greco, sem alþjóðasamfélagið varandi spillingu, að pólitísk afskipti með lögreglu á Íslandi sé vandamál. Og við erum að passa að þetta sé gangi að því. Fram kom í fréttum RÚV að síðdegis og aðfangadag hefði Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra innt Höllu Bergþóru Björnsdóttur lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðisins eftir afsökunarbeiðni vegna dagbókarfærslu lögreglu þar sem fram kom að ráðherra hefði verið í veislu á Þorláksmessu í Ásmundarsal þar sem sóttvarnalög voru brotin. Vísir greinir frá því að lögreglustjórinn hafi minnt dómsmálaráðherra á að skipta sér ekki af rannsókn málsins í fyrrgreindu símtali. Vísir hefur einnig eftir formanni eftirlitsnefndarinnar að tal lögreglumannanna hafi verið ámælisvert og fordóma gætt. Arinn Björn Snorrason, formaður lögreglufélags Reykjavíkur, sagði samtali við fréttastofuna að hann teldi að formaður eftirlitsnefndarinnar væri kominn út á hálan ís. Hann færi fyrir nefnd sem ætti að auka traust á lögreglunni en hann væri þarna kominn hinum megin við borðið. Jón Þór vill að fundur stjórnskipunar og eftirlitsnefndar verði opinn. Ég vill að það sé opinn fjölmiðlamönnum sem þýðir það að þá máttu vitna til orðra allra þeir sem eru á fundunum án þess að biðja þó sérstaklega leyfi eins og við sáum að þegar Áslaug Arna dómsmálaráðherra og lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu kom til okkar og þá var ekki hægt að vitna til orða þeir eftir og þar alveg eftirlitshlutverk okkar mjög takmarkað. Bandaríski leikarinn Bill Cosby hefur verið látinn laus úr fangelsi. Cosby var gefið að sök að hafa byrlað konu að nafni Andrea Constant Leaf og misnotað hana kynferðislega. Hæstiréttur í Pennsylvaníu hefur nú ómert 10 ára fangelsisdóm yfir hún. Hátt í 60 konur sökuð á sínum tíma leikarann að hafa brotið gegn sér. Í réttarhöldunum lýstu 5 konur reynslu sinni af Cosby. Dómurinn í Pennsylvaníu telur að vitnisburðu kvennanna hafi lítað réttarhöldin og að samkomulag sem Cosby gerði við fyrir saksóknara hefði átt að koma í veg fyrir að hann yrði ákærður í málinu.
Íbúðarkaupendur geta nú aðeins fengið fasteignalán sem nemur 80% af kaupverði íbúðarinnar en ekki 85% samkvæmt ákvörðun fjármálastöðuleika nefndar. Þau sem eru að kaupa sína fyrstu íbúð geta áfram þess að íbúðina sem nemur 90% af fasteignamati. Fasteignaverð hefur hækkað mikið undanfarið og fasteignamat á næsta ári hækkar víðast hvar. Framboð á íbúðum er minna en eftirspurn og eignir seljast hratt. Seðlabankinn, það er að segja nefndin sem tekur ákvarðanir beitingu bankans varðandi fjármálastöðuleika, hefur áhyggjur af hækkandi fasteignaverði og aukinni skuldsetningu heimila. Við erum komin veg fyrir það að við séum að sjá markaðin í rauninni fara í einhverja bólu eða hann muni ofrísa. Eru vísbendingar það? Það eru vísbendingar að skuldsetning sé aðeins að aukast og líka það sem við sjáum það er vísbendingar það að sé komin væntingar á kreik það. Að fasteignamarkaðin bara haldi áfram að hækka. Og það sé bara orðið góðu lagi að taka greiðlega mikið að lánum en þess að markaðar minni bara búa til eigið fyrir þig. Og það er ekki rétt. Það mun ekki ganga eftir og við viljum ekki sjá þannig fastnum markað. Þeim sem eru að kaupa fyrstu íbúð verður líft og geta þær áfram veðsett íbúð sína upp í 90% af kaupverðanar. Hlutfall veðsetningar annara fer úr 85 í 80 af 100. Ef kaupverð íbúðar er 100 miljónir króna, þá var hægt að veðsetja hana fyrir 85 miljónir. Nú verða það 80 miljónir og það er 5 miljónar króna munur. Munurinn á 75 miljónar króna íbúð verður 3 miljónir 750.000 og á 50 miljónar króna íbúð 2,5 miljón króna. Það hefur áhrif og það verða að vera byggðar íbúður til þess að fólk geti keyptar og þarna, það mun breytast. Mína, við hefum nóg land hér á Íslandi. Og þó verðum mörgum sinnum fleiri. Og þarna var rættið Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóra. Svetlana Tikhanovskaya, einn helsti leiðtogi hvít-rússnesku stjórnarandstöðunnar, kemur hingað til hans á morgun. Prófessor við Háskóla Íslands segir hann að vilja fá íslensk stjórnvöld á sitt band. Íslendingar hafi reynst Eystrasaltsríkjunum vel. Tikhanovskaya bauði sig fram gegn Alexander Lukashenko sitjandi forseta Hvíta-Rússlands í forsetakosningum í fyrra eftir að eiginmaður hennar sem hafði bauði sig fram var fangelsaður. Talið er líklegt að kosningasvindli hafi verið beitt en Lukashenko var lýstur sigurvegari og Tikhanovskaya flúði land og fékk hæli í Litáen. Hún hefur undanfarna mánuði fundað með leiðtogum víða í Evrópu. Það чтобы им тоже было больно, вот честно, вот как больно мне, как больно белорусам. Чтобы, ну, потому что когда ты это чувствуешь, то больше хочется сделать. Á morgun kemur Tikhanovskaya til Íslands og á föstudaginn fundur hún meðal annars með utanríkisráðherra sem bauð henni til landsins, forsætisráðherra og þingmönnum utanríkismálanefndar Alþingis. Þetta er það sem hún hefur verið að gera og hennar hópur, þau hafa alveg frá því fyrra verið að byggja upp svona þann alþjóðlega skilning að þau séu svona hinn eiginlega forysta Hvíta-Rússlands sem að hafi stuðning þjóðarinnar, stuðning fólksins og hafi í rauninni, sko, það hafi í rauninni verið svindlað í kosningum í forstakosningum fyrra. Jón segir að Tikhanovskaya reyni með þessum skipulagða hætti að fá opinberan stuðning einstakra ríkja. Ísland hefur þetta ákveðna sögu í þessu, ég meina það er mjög vel við þekkt á þessum slóðum hvernig Ísland átti ákveðið forystu hlutverk þegar Litáen komst undan Sovjetríkjunum til dæmis og önnur Eystrasaltsríki og hann ég held að það sé ekki síst þess vegna svona út af þessum særi táknrænu stöðu Íslands sem stuðningsríkis sjálfstæðis smáþjóða sem að það er hérna eðlilegt og kannski mikilvægt fyrir þau að koma hingað. Evrópusambandið og einstök ríki hafa beitt Hvíta-Rússlandi refsiaðgerðum fyrir að hafa átt þátt í að farþegaþóta Ryanair var í síðasta mánuði þvingu til að lenda í Minsk svo hægt vera að handtaka blaðamann sem var um borð. Jón segir erfitt að segja til hversu mikil áhrif þvinganirnar hafi. Áætlanir og stuðningur Rússa skipti mun meira máli. Hvíta-Rússland og þar með Lukashenko og núverandi forseti eru þetta vissuleiti bara peð á taflborði Rússa sem að geta svona leiki sér að því í sínum hráskinnaleik gagnvart Vesturlöndum. Og þarna var rætt við sjálfsögðu Svetlönu Tikhanovskaya og svo Jón Ólafsson, prófessor við Háskóla Íslands. 11.000 manns fengu seinni skammtinn af bóluefni AstraZeneca í Laugardalshöllinni í dag. Sóttvarnalæknir var meðal þeirra og hvetur hann alla sem boðaðir eru í bólusetningu á morgun að mæta.
Langar biðraðir voru eftir bólusetningu í Laugardalshöllinni fyrir hádegi og náðu þar upp á Suðurlandsbraut þegar mest var. Ekki að furða því 11.000 AstraZeneca skammtar voru í boði. Í hádeginu var svo nær engin röð. Meðal annarra sem mætti þá var sóttvarnalæknir. Það var engin asi á honum frekar en fyrir daginn og reyndar ekki á neinum öðrum, en það engin ástæða til því skipulagið gott. Viltu fá hægri eða vinstri? Þú ræður. Vinstri, ég alltaf vinstri, sko. Ekki máli. Hér kemur það. Þetta ekki einu sinni vont, sko. Auðvitað. Þetta bara að nota. Gerð svo vel. Hvernig var þetta, segirðu? Frábært. Já. Þetta bara gott. Já. Og, en nú varst ekki slappur eftir seinni spraut, nei, fyrri sprautuna. Heldur þú verður eitthvað slappur eftir þessa? Já, það verður bara að koma í ljós, held ég. Ég býst alveg fastlega við því að fá einhver einkenni. Vist það bara væri eðlilegt, sko. Á morgun verður kátt í höllinni. Þá verða 11.000 skammtar í boði og ýmislegt annað eins og leynigestur og tónlist. Eftir morgundaginn eru aðeins 3 til 4 dagar eftir í Laugardalshöll. Eftir miðjan ágúst halda svo bólusetningar áfram með breyttu sniði á höfuðborgarsvæðinu. Við það stór astardagur á morgun líka, hvetur fólk að mæta? Alveg absolútt og alla til að mæta því að það ekkert annað sem að kemur okkur almennilega út úr þessu. Ein lítið stunga skiptir ekki máli? Skiptir sko engu máli og einhverja pínulitlar aukaverkana skiptir engu máli og því miður geta einhverju mjög, í mjög fáum tilvikum fengið einhverja alvarlegar aukaverkanir en það algjörlega bara mikró miðað við möguleikana að fá alvarlegar aukaverkanir eftir COVID. Og velkist einhver í vafa það hver var viðmælandi Þórdísar Arnljótsdóttur þarna. Þá var það Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir. Við skulum sjá hvernig viðrar á okkur öll. Sunnan og suðvestan 5-13 metrar á sekund á morgun og þokusúld eða rigning með köflum vestanlands en létt skýjað austan til. Hægari annaðkvöld, hiti 12-24 stig, hlýjast í innsveitum á Austurlandi. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurspána á loknum íþróttum sem Eva Björk Bindisdóttir sér í kvöld. Nýliði íslenska karlalandsliðsins í fótbolta Brynjar Ingi Bjarnason genginn til liðs við Lecce á Ítalíu. Joachim Löw hættur með þýska karlalandsliði í fótbolta eftir tæp 15 ár í starfi. Og Rafael Benítez nýr þjálfari Gylfa Þór Sigurðssonar og félaga í Everton. Og þá er það helstu að til þessa fréttatíma. Eigandi hús í Varmahlíð segist þakklátur fyrir að hafa ekki verið heima þegar aurskriða féll af húsið. Hitinn á norðanverðu landinu hefur valdið fásíðum vatnavöxtum og skriðuföllum. Varaformaður læknaráðs Landspítalans segir meðferð leghálsskimana hafa ríst traust til heilbrigðiskerfisins. Hann fagnar því að færa á rannsóknum heim aftur. 25 mál þessu tengt hafa borist umboðsmanni Alþingis. Hitamet féll í Kanada í gær þriðjudaginn í röð þegar hitinn mældist tæplega 50 gráður. Talið er að rekja megi á annað 100 dauðsfalla til hitans. Möguleikar á að taka há íbúðalán minnka því Seðlabankinn hefur lækkað veðsetningar hlutfall fasteignalána. Ástæðan er aukin skuldsetning heimila. Og þetta er ekki einu sinni vont, sagði Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir þegar hann fékk seinni AstraZeneca sprautuna í hádeginu. Á annan 2000 fékk seinni sprautuna í Laugardalshöllinni í dag. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld fyrir þá sem eru með snjalltæki mælum við með RÚV appinu í því má horfa og hlusta á nýjustu fréttatíma og annað dagskrárefni okkar. Vefurinn er einnig uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, verðið sæl.